El Pleno de la Corporación Municipal en Chiclana ha aprobado el presupuesto municipal para el ejercicio 2022, con el voto favorable de todos los grupos políticos con representación municipal y de las dos concejalas no adscritas, a excepción del PP y Ganemos, únicas formaciones políticas que han votado en contra. En este sentido, las cuentas municipales, que ascienden a un consolidado de 118 millones de euros, han sido apoyadas por 18 de los 25 concejales del Ayuntamiento, mientras que los siete ediles de PP y Ganemos han votado en contra. El primer edil ha afirmado que este presupuesto es fruto de las numerosas conversaciones que se han tenido con colectivos sociales y partidos políticos. El objetivo era el mayor consenso posible, aunque eso suponga ceder en algunas cosas, según ha afirmado. Asimismo, el alcalde ha lamentado el voto en contra del PP y ha añadido que la mejor enmienda que debería haber presentado los populares sería reclamar los 3 millones de euros a la Junta para la compra del Centro de Salud de los Gallos, así como solicitar planes de empleo financiados al 100%. Normas sustantivas como reclama el empresariado local, los cursos del Hotel Funtelmar, mejoras en los colegios Alameda y al Andalus, etc. Por su parte, el delegado municipal de Hacienda, Joaquín Guerrero, ha resaltado que se trata de un presupuesto que ayuda a hacer de Chiclana una gran ciudad. Son las cuentas que necesita para seguir creciendo al mismo ritmo que sucede con la población, que ha crecido en 25.000 habitantes en estos últimos 20 años, según ha expresado Guerrero, quien ha añadido que están basadas en la Agenda 2030. Joaquín Guerrero ha recordado que el presupuesto municipal cuenta con un total de 11 millones de euros para inversiones. En este sentido ha explicado proyectos específicos como la extensión de la red de agua potable para la conexión de un millar de viviendas en el diseminado por valor de 3,9 millones de euros, 18 nuevas viviendas públicas en la Cucarela por un millón y medio de euros, licitación de las primeras 27 viviendas en la barriada del Pilar por 2,7 millones de euros, proyectos para el desarrollo de Smart City con 2,2 millones de euros, remodelación de la Alameda del Río con nuevos juegos infantiles dotado con 3 millones de euros, centro de interpretación y torre mirador en el yacimiento fenicio del Cerro del Castillo con 3 millones de euros, arreglos e infraestructuras de la barriada del Carmen con 600.000 euros o la remodelación del centro cultural El Olivo con 400.000 euros. En otro orden de cosas, indicar que también han sido aprobadas las propuestas sobre la aprobación de la plantilla de personal del Ayuntamiento y de la relación de puestos de trabajo, que han salido adelante con el voto unánime de toda la Corporación Municipal.